Tribal Got Talent 2021 kipan ding ahih tak manin a hiai heutute na sem in a om lellel ua. Houpihna saulou in a i nei di hiai heutupa Genthenson, co-convener. Heutupa, hiai Tribal Got Talent kha bangchik ni a kipan dia leh? Tribal Got Talent kha April 1st, 2021 a kipan ding ahi. Ahihleh hiai Tribal Got Talent a kha kuakuate tel thei ua leh? Tribal Got Talent ahi, lasa thiamte ahilouleh, lamlam thiamte ahilouleh, magician te ahi henla ahilou, item chumchum, limit umlou a, pan thei vek ding a, kot hon piak ahi. Ahihleh tutan in a, registration bang a chi a leh a hoih zel na hia? Registration hi, Tribal Got Talent a hong kibawl kipat ei kha khangthakte haw hi a thanuam thei mahmah ua, thiamna chumchum, field chumchum a neite haw hi registration hi tampi in a hong bawl ta, registration bang hi, don sen lou khop in mi a hong thanuam ui. Hoih mahmah e maw. Ahihleh hiai Tribal Got Talent kha bang a prize toh kisai khong non gen thei diam? Tribal Got Talent hi, top 10 bang leh prize a kigun piak a, zia tiang chu huap a first apat, zouzousia chu huap a 70,000 pool prize a sem ahi. Tua na sai sawm dan uh kha ni bangzah sung khawng dia leh? Audition toh kigawm ahi, ni 7 vel lut ding a guanggal ahi. Audition toh ni 7 khawng lut di maw. Audition round kha tua tu 1st April a kipan di chihna ahi maw? Audition kha 1st April a kipan intin, 3rd April a kisunzom intin, elimination round chu 4 April to March 10 masang a chai ding a guanggal ahi. Okay. Nuam mahmah di ve maw. Hiai tungtawn a bang a na lamet uh i chi hiam, bang a na tup leng i mu kha? Zia tungtawn apat hi, tunung leh Zogam Film Festival in organizing committee a sem a maw. Organizing committee kha tu bang Lamka Talk bang a i heutupa Silian bang hi convenor ahi. Ama nuai chu keu hi thanuam tak a ti hi kong sem tou uh. Ka tup leh ngim tak uh chu ahi ahihleh, i gam sung a, i khovel changkang toh kiton a i khangthakte hin leh talent tampi a nei ta ua. Zia a talent te uh kha amau in leh bang hem tiang a i gam in i phatchuampi thei ding leh film industry vel bang a leh khangthakte a ding a i kot hong kihong a, amau a ding a leh a nek hawl theihna hong hi theihna ding tup leh ngim leh ahi thou hi. Kipahhuai mahmah, tawpna pen ding in a entute kiang a na gen ut om lai bangbang non gen thei diam? Entute kiang a ka gen nop chu hi ahihleh, film company i gam sung a Churachandpur hi henla thingtang gam sung a hi i la nei zekzek a. Amaute bang hi sum tampi, i culture ahilouleh, i custom bang hi, promote a bawl uh, sum tampipi bang a seng uh ahi in, film a bawlna uh apat a kha sum leh pai kiningting a mu, a sen zat uh a mu bang leh omlou hi'n. Ziak a chu amau a ding hi khatvei platform vak bawl piak a, chawihoihna vak sem piak ding ti hi ahi. Kipahhuai mahmah e aw. Hiai lam a heutute bangzah hiam a om ua, houlimna saulou chik in i nei dia, hiai Zofida chairman heutupa James houpihna saulou chik in i nei di. Tribal Got Talent in kha bang a a tup leh ngim deuh tangpi bik om hia? Zia Tribal Got Talent hin a tup chu ahihleh, Tribal Got Talent i ti tak leh film festival, ei Zofida in film festival nei ding a kiti. Ei thingtang mite dan a i gen taksa gual a kha, thingtang mite film kum 20 masang apat ahi film bawl a la kipan ta, director tamtak bang leh ei la mual liamsan om ta, starring te ahilouleh producer te, ziate haw chu, film festival neipih a, amau hileh platform khat sempih a. Bang a ti leh, ei mi lak a hi amau hileh ngan chawihoihna khat a kibawl thei diam ti film festival matna ding ahi Tribal Got Talent hin, zia film festival a ding bik a chu Tribal Got Talent ti kibawl masa hi. Tu i maban naicha hi April tha tawp a hi film festival nei ding a kivaisawm a. Zia chun zia mipite ahinla, zia a la en khate zosia hin simte in hi hong zuan a, tu zing apat kipan di ta, Tribal Got Talent a zaw phat tak leh, film festival leh hong pang ngeingei din kong chil ahi. Ahihleh hiai kha film festival na gen pen kha bangchibang a zat tou di ua chia, film festival hun sunga bangbang khong i om thei dia chih te non gen thei diam? Film festival toh kisai hi ahihleh film, ei thingtang mi film zosia a bik taka, hiaite ho zosia chu kaikhawm a, film festival nei ding, a hiai kha award piak ding ti hi. Film, best film, best director, best actor, best actress, villain, leh a dangdang tampi om a, hiaite ho zosia chu a hithei hileh best a penpen hi in a piak ding a kitup a maw. Zia zoh tak chu leh, zia hin, a bang ziak a zia hi a tup ahi em i tih leh tunung khangthakte ahinla, a chisate bep gen thalou khangthakte hin i talent te uh, i melhoinate uh, ahilou leh talent i neite uh kuamah phala hi dik pua, kingaise mai lou, film lam a hin leng an i gam i nam hi chawihoi thei hi uh ti ziak a, film lam hi leh nasataka tu khangthakte hi encourage bawl a, tawsot tou a ki ut ziak a zia chu film festival hi kitup deuh pen ahi. Ahihleh maw tua film festival a kha, ei lak a tu lel in a short movie khong a tam mahmah mai a maw. Huaite a huap diam? Tu chung ahihleh full length short movie huap lou ding. A ziak chu, short movie a i bawl di tak leh chu film festival i ti tak hileh chu a tangpi a Filmfare te hon leh a la bawl uh, Bollywood, Hollywood te hon leng an film festival a la nei uh, zia chu a tangpi ahi chu, short film hi huat lou mah, full length te hi. Nang na mai lak maw na liam chih thu bang leh ana kiza a poi mahmah mai a, hiai kha bangchidan chita chih non gen thei diam? Helicopter kiti leh ging chu diam. Rickshaw ka tawl leh Ngaidam short film ka shootna ua, rickshaw ka tawl leh rickshaw kei kha ka hisapna chu tai zerzer zing ding ka kigingcha, ka vak tai ahihleh lampi neu a, lam suk lam a, ka tai tha kha. Meter 10 ding valvel ka tai suk lam a suk ka suk i chu, ka kilik a, thingzum khat a i tak hi ka ta kha ahi e. Kipak e. Kipahhuai e, na hun hoihtak non piak theih ziak in a, a tawpna pen ding in a, entute theih dia na deih leh, na gen ut om lai bangbang non gen thei diam? Entute'n ka gen gul a chu, tu a, a first a, eu Tribal Got Talent, Zofida in a conduct hi, zia hi leng an, mite het ding a, a titlouna, a taklouna tampi um leh leng an, gen se mai a ahilou a, khutin gal gen lou a, i titlounate ho hi hoihtak chan a mun in kihilh in, a masa penpen ahihna toh, zia gual in i la bawl kit a, i bawl kit tak leh zia gual in bawl hi tiu. A leh film festival leh i bawl uh hi, i titlouna, tatlouna tampi um di, mi in ei sang a nam changkang zawte kum a sang a sang a sim a, a za a za sim a film a la nei tate kipha zou lou maithei ahinla, ziate ho chu leh a hithei chan ahi, ei equipment hem ahilou leh un, phaklouna chomte um leh leng an ziate chu compete a ziate del phak ziate toh kituak thei phial a chu bawl kigu ahi ti kha mipite het ding a ka vak gen ahi. Chuleh, a sawnsawn a, tu festival hian lang Tribal Got Talent hi ei hong observe a, ei hong up dildil in a vel a vel in kong chil hi e, ka kipak e. Huai mahmah e. Hiai a Tribal Got Talent a ding a coordinator leh film festival a ding a leng, i naktak a pan la tu gige hiai a Lamka Film Academy neitu heutupa George Neihsial om a. Aman hiai Tribal Got Talent toh kisai a kisakkholhna tuamtuam omte, theih uthuai mai in a dotna saulou in nei ding. Heutupa, hiai Tribal Got Talent kha bang a mipi bang in a en ut ta leh a thawn a et theih dia, ahihkeileh a et man om dia? Public mipi a ut peuhmah dia kha nitak teng a dak 6, et theih gige hi. Ticket a kibawl a, organizer te'n ticket kha 30 chauh ahi. Oh, 30 maw ticket rate. Ahihleh, a judge di khong la, hiai hun a kuakua'n a et dikna nei di? A judge kha mi li a kiruat a. Judge kha a fair thei pen a bawl di ahih ziakin a, a kitelte lak a kha, a khatna Muanlal Tunglut in a music lam toh kisai, lasak lam toh kisai, huai teng kha amah a bik a, amah etkai ding a judge ding a kisam a, huai chiang a Minlun Hangmi hileh lam lam toh kisai. ahi a. Huai chiang a extra judge din kha EL Muan a kigen nawn a, huai chiang a guest judge nitak teng a kha khat om nawn di hi. I judge kha li pha gige di chihna ahi ve maw. Ahihleh hiai kha tuna, i bang a, a prize pool kha 70,000 a chi ua maw din a, heutute'n a, hiai kha bangchibang a a pai dan? Prize pool i chih chiang a, a first prize kha 70,000 hilou in chin, a prize tang thei di tengteng kha 70,000 kihop di hi a. Huai pen kha bangzahzah hon kihawm thei diam, a first pen in a bangzah a tang zou diam chih chu kigen thei nailou. Ahihleh a prize tang thei dite kha bangbang kua teng khong ahi dia leh? First, second, third a om dia, huai chiang a top 10 tan consolation om di. Okay. Top 10 tan consolation maw. Tua na tup dan tak ua bangchibang a pai tou zel na sawm ua leh? Zingchiang April date 1 in a audition a kinei ding a. A tangpi a hiai April date 1 pen kha town sunga omte, Churachandpur sunga omte a ding deuh ahi a. Huan a, date 3 a kha outside town lam toh hiai mun a register nailou late deuh a hon register, on spot registration leh a kibawl a, huai a te a ding ahi a. Huai tengteng lak a kha audition a selection ngahte kha, karthak Monday date 5 apan in a elimination round, round thum in a hon om nawn ding. Oh. Hiai toh kisai gen beh ut na nei lai om hia? Tutung a Tribal's Got Talent i chih pen kha Lamka dia khatveina hi'n chin, mipite'n hon support un lan, nitak teng in a etnop huai pipi talent chi tuamtuam kilak di ahihmanin, na vek un a ka hon chial a entute tengteng. Kipahhuai mahmah e. Tua heutupa George in a gen i thei ding a, kuapeuhmah in a hiai hun va uap a, va tel siausiau ding leh hiai Tribal's Got Talent 2021 kha a lohchin theihna ding nang leh kei mohpuak ahi chih thei ding a. Ticket 30 man chauh ahihmanin a, tua hiai a kisakkholhna pai lellel pen zingchiang ding ahi ta a, nuam mahmah di dan ahi. Kuapeuhmah ngaina takin a i kichial. Hai le, Tribal Got Talent, Zofida nuai a, a masapen a first time a ding a, a kisingsak zing a kipan ding ahi ta. Zing a chun, tun hi zia tak mun a simte in a, social work leh a kinei a. Zia chun, a committee a kigot a, convener a, Silian a kigot a, aman, tu hin, thugenna, Tribal Got Talent a toh kisai hi thugenna ama nei ding in ama hun ka va pe ta hi. Hiai Tribal Got Talent 2021 kha April ni 1 zingchiang a kipan di ahi ta. Zingchiang tak dak 6 in a hiai simte in Simveng a a om ding a. Hiai a kha, talent tuamtuam, i tribal sunga, i Lamka khokim leh kiang a, Manipur pumpi a, khangthakte laka tribal te laka talent tuamtuam neite kha hiai hun a tel ding a chial ahi a. Huan a, hiai kha a kum a hiai zah chih omlou, age limit omlou ahihmanin a ut ut tel theih ahi a. I siamna nei peuhmah te'n a siamna hong lak khiat theihna di ua platform a kibawlsak ahi a. Huan a, i registration kha date 3 tan, April ni 3, i kigin ni tan kha, i hiai mun a kiregister thei gige ahi ding a, zingchiang in a, i audition round a kipan ding a, zingchiang April ni 1 apan a kipan tou di ahihmanin a hiai hun a kuapeuhmah hong tel ding a ka hon ngen ua. I huan a hiai Tribal Got Talent kha maban a Zofida in a Film Festival a neihna di toh kisai a, hiai kha a platform masa kizang ahi a, hiai apan a top 10 kitel khe teng kha Film Festival om chiang a, huai mun a kidemna nei din, tua hiai Tribal Got Talent hun sunga top 10 kitel khe di teng kha, huai a Film Festival chiang a kha, first, second, third chih kha, huai mun a kitel khe di ahi chih bang leng a thak in a kuapeuhmah kiang a kizasak a. Hiai hun mipi in a ngaina taka hong uap chiat ding a ka hon chial uhi. Hiai teng ahi di.